Mi ha perduto il mio caro XXL Che spettacolo Un bel GP Ah rega questa parte è proprio uscita a Grand Prix eh Ah no E qui cambia GP Rega vi haro tutti mi dispiace Ok Rega io citto un po' le marciapiede Ok E qui Sui che te citti qua Facciamo attenzione rega Rega li supero tutti quanti E lo ce sui Tuttezza intorno che spettacolo Ok freniamo subito così ci infiliamo qua Mamma mia Dux Che sui te trollo tranquillo Veloce sui Pensate Ah no bisogna girare sui Stavo dicendo pensava che voleva girare Invece bisogna girare Chi è che mi ha trollato Sui basta E' spettacolare la prima parte GP eh Vai sui tranquillo Ok facciamo un po' di attenzione Oh cosa c'era l'arica Un dossetto Ok Olè Chi è il primero Dove bisogna andare Ah c'è che del teletrasporto Dove ci porta Ti vado dritto Ok Dobbiamo fare un bel parkurito Vediamo un po' che parkurito ha fatto Romanaccio Wow Che spettacolo Però dobbiamo andare leggermente più veloci eh Vediamo se si può con questa velocità Se no Trolliamo Dux Si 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 Ce la facciamo sui Occhio Ok ok Veloce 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 sui Per favore aspetta Sui Sui Più indietro lori Ok No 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 Piano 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 Olè Rigiriamoci Aspettate Cosa Sui Qui era leggermente troll eh No sui me butta giù Ah vuoi l'ha rincorso sui Ok Ah beh Io mi stavo spostando sui Allora Concentrati Mio dio Cos'è qua Ah ok ok Senza saltare Si Eh sui io per sicurezza Prendo un po' di rincorso No sui te sei trollato Vedi la fretta sui Meglio andare con calma Soprattutto nei parkuriti Olè Stupenda questa parte Ok Facciamo attenzione qua Olè Ci siamo Megarampa Scendiamo giù Saliamo Comunque nella miniatura ho visto un'altra Megarampa eh Non era questa qui Ah rega io flippo La perfezione Mamma mia Cosa c'è qua Wow Al massimo no Cosa romanaccio No Pure la paleolica troll Non ci voglio credere Aspettate Quante sono le paleoliche Non solo uno Deve essere bravo nelle spirali Deve essere pure fortunato Nelle paleoliche Ok Oh ma No rega Non mi aveva trollato la paleolica Io mi sono trollato Nella spirale Sì Sui Fa il bravo Il turbo Buggato no eh Oh rega Ce li siamo eh Turbo Per favore Non fare scherzi Sì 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 Ci siamo Ci siamo Wow Diciamo che si Buggava Quel turbo No Guardate qua No Bisogna andare al massimo Aspettate Non così veloci Erga E' complicato eh Frena Ok Bisogna andare moderati Guardate qua Che spettacolo Olle Attendiamo Ok E quella è la Mega rampa XXL Ragazzi Vedete qua eh Non so se la vedete È gigante Ok No Si può recuperare Si No Perché no Dai Zentorno Per favore Ok Aspettate Ok Che è la Quarta volta Che rimango trollato Qua Ok Così così Però adesso Dobbiamo andare veloci eh E manca ancora un livello Non ci voglio credere Ce la fai sui? Sì Ci siamo Ha calcolato tutta la perfezione Però devo dire che Che sono rimasto trollato Nelle parti con le palle Ok Quadritti eh Olle Frena Non è difficile Però Se si va piano Vi garantisco che Rimanete trollati Ce la fai vero? Mamma mia Ok Giriamo E qua c'è un bel check Olle Quanto è lungo Questo parkurito? Ah Questa parte Si rompe Abbiamo già fatto Parkuriti Con questa parte Ok E praticamente Era con la Sanchez Credo di sì Ed era difficilissimo Con la moto eh Sì Ci siamo Attendiamo Ok Cos'è qua che non vedo? Ah Bisogna saltare Ok Aspettate Ce la fai? Regà Questa parte Non è così facile Credo che vada bene Mamma mia Meno male Ok Facciamo attenzione Che le porte da calcio Trollano eh Wow Piano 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 Pensavo che era Lontano l'hamburger Ok Un altro livello E poi Ce l'abbiamo fatta Ok Scendiamo qua Mamma mia Mamma mia Ci siamo No Si No regà Non c'ho Io credo È colpa mia Ho sbagliato a saltare Dai regà Che adesso ce la facciamo Dai Sui Ok Ok Mio Dio Regà Non potete capire Quanto ci ho messo eh Ma non perché era difficile Perché mi trollavo Ok Mi trollavo in parti Regà Che erano facilissime Il check L'abbiamo preso Ok Facciamo così Ce la fa l'azzo intorno? Dove devo passare? Che spettacolo È proprio un wallride qua Ok Ok Cosa? Cosa? Messo romanaccio? Ok No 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 È qui Oh mio dio Giù Su Ah C'è un bel check Meno male Ok Credo che ho preso il check Mio dio Regà Che spettacolo di gara Ah Non vedi Ok Aspettate Sembra proprio Un level asian Allora Qui come devo fare? Un po' più bassi qua Ok Ci riproviamo Così va bene Così va bene No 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 Ci siamo E ora? Ancora non è finita la gara? Comunque guardate là Che mega rampa Ok Saliamo su Mamma mia Quanto dobbiamo salire Orgoglio flippo eh Ok Veramente una gara Meravigliosa Difficile E anche bella da giocare Ok Ok E ora Una bella Amica rampa Quanto siamo alti Mio dio Che spettacolo Andiamo? Io direi di andare giù Ok Mamma mia Che volevo flippare io eh Ma quante ripida E dove si va? Il traguardo sta qui Dov'è il traguardo? Eccolo qui Flippa sui Flippa Olle Comunque sia Se vi è piaciuta la gara di Romanaccio Chille Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate il mio secondo canale Big Pork Saluti E sisuini Bella Diancone E Diancone E Diancone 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 Grazie per la visione!